Maður hesta, maður nöðu sækaris og her sletja við fyrir tói sænsnum og færa að tósa við en annan mann, Jakob Magnussen, tú erst jú uppi á Hvítanesi, ikkje sannætt? Jú, ég gekk fyrst að tjóra mann í Atjersvík, men her glappa sindur við signalnum, svo ég hitti Esmar Johansson som okkur er að prata við svo þess miska þessi byggni og okkur farin eftir hennar göti som koma gengur hún gengur kussjur móti sjónum Esmar, velkommen að fyrra lið Jó, takk fyrir það Þú svona, já